is game. Hola chicos, ¿qué tal? Es la segunda parte de Forest Survival. Que en la otra parte nos quedamos a ver cómo teníamos lo que sería para craftear y esas cosas. Y ahora lo que quiero es ver la otra parte de la isla en la que no vimos, o sea, que no llegamos, que yo sepa. Bueno, seguimos aquí. No quiero ahora. Ay, me voy a pasar la fucking cámara. Ay. Quiero ir rápido a ver la otra parte de la isla. Esta parte nunca la revisamos, así que sería muy cool ir a revisarla. ¡Corre! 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 ¡Salta, salta, salta! ¡Ah! Hay que sí picar un poco de árbol, así que vamos a picar. Fucking gordo de ver. Gente, no podemos morir de hambre. Así que hay que rápido comer algo. A ver, voy a ver si tengo un poco de comida. Ah, no, esta es carne de caníbal, no la puedo comer. Tengo que buscar rápidamente un chancho o una gallina que me dé alimento, porque si no como nada, puede que mi vida vaya bajando. Así que hay que buscar lo que vendría siendo un animal que me dé lo que necesito. Comida, justo. Corre. O se la fucking pela. Hola, gallina. Pero... Perdón, gallina. Para poder comer. Quiero comer a la gallina. Quiero comer a la gallina. A la bestia. Ahí está. Nos dio carne. Un buen de carne para comer. Come más. Ahí estamos ready. Ay, tenemos que llegar antes que se haga de noche. Antes que se haga de noche, chicos. Así que me dan miedo los caníbales. Así que no queremos llegar de noche. Ah, no, pero el huesazo. Jamás cómo llegar a la otra parte de la isla. En San puta una muy. Tenemos que ya construir un. Lo que sé. Por fin, una fogata. Por fin una fogata. Una fogata, por fin. No lo vamos a hacer, no fogata. Por fin, chicos, tanto le queríamos una fucking fogata. Una fucking fogata le queríamos. Eso nomás. Bueno, lo que se hace la fogata. Hay que ir a buscar qué podemos hacer así ya. Creo que podemos, no estaría mal quedarnos a esta parte que es muy limpia como acá. Así que hay que ver qué podemos craftear. Es que ni tenemos acá para una... Uno que nada necesito madera. Lo que crearé será esto. Vamos a crear varios de estos para poder... Vamos a crear 10 de estos. Y... No podemos craftear esto. Tampoco, esto tampoco. Las herramientas nos falta, sale casi una cosa para arreglar. Antorcha la tenemos, esta ya tenemos, esta ya tenemos, esta ya tenemos. Para conseguir la ropa y eso necesitaríamos un poco más de lo que vendría siendo la piel. Ay, mierda, que se está haciendo de noche. Gente, se va a coser de noche ya, qué pucha.
Dale, pues, maldita fogata. Oh, ¿qué digo? ¿Y cómo pongo la fogata acá? Ah, pero es una cosita chiquita, ¿no? Falta pinta rocho. Hay que ponerle madera. Madera y qué más. Oh. Hay que echarle piedra. Rama. No. Esto creo que es carbón. No sé cómo se consigue el carbón, gente, ya tengo miedo. Creo que hay que ponerle un poco de... Escucho un ruido, chicos, escucho un ruido. ¿Quién es la que quiere ligar un machetazo? Bueno, lo que buscaría sería... Lo que necesitamos es crear el carbón. Pero no sabemos dónde hay carbón. Yo ni sé cómo se consigue el carbón. Necesitamos un carbón. Necesitamos piedra. Necesitamos mucha piedra. Vamos a cortar más árboles. Porque también vamos a necesitar mucha madera. Así que cortar varios árboles. Corta todo. Córtalo, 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 corta. Corta, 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 córtalo, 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 córtalo. Dale, vamos a terminar ya. ¡Ay! Me cagué todito. Fucking árbol. ¡Ay! ¿Qué le pasa? Hay que buscar una piedra. Ay, no me hace daño si me caigo de arriba. No me digas. No, soy idiota. Soy idiota. Me había caído y moría ya de muy gilipollas, no me dio. No se puede. No se puede. ¿Qué? ¿Por una estrella? Ah.